Ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang Lunes po ngunyan. Pet sa 15 sa bulan kan Abril 2024. Ini ang Bareta alas 12 sinako ang sendong tagapagbareta Mardila Dainiba. Enot sa headlines isang dirakulang mga bareta sa lado lokal. Guidelines na ipapautob sa Marian Trilogy, particular na sa Maritime Procession kan Our Lady of Salvation sa Mayo 1, pigpaplansa na sigun kay Reverend Father Joseph Salando, ang kura paroko kan Diocesan Shrine of Our Lady of Salvation sa Roan, TV Albay. Kaya na tinuting magayon, Grand Maritime Procession sa Albay, 7 oras na magiging dalagan, mga mapartisipar kay Puhan na magparehistro. Mga probinsya sa reyon na nadanyaran kan init kang panahon na dugangan pa sigon sa DA Bicol. Heat Index of Human Discomfort Index warning criteria na bilog na kang probinsya kan Albay matapos ang ginibong pagtiripon ka nakalihis na simana. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos handa na magipag-meeting kay dating Presidente Rodrigo Duterte, may kanaraman sa Gentleman's Agreement sa China. Dating Presidente Rodrigo Duterte sinabihan si BBM na maging kontento sa 6 na taon na termino. House Speaker Martin Romualdez kumpiyansa na lalong mabulos ang investment sa nasyon kasunod kan pag-host kan Pilipinas sa 6th Indo-Pacific Business Forum. Mientras tantong House Speaker Romualdez sinumaw ang monumental diplomatic victory ni Presidente Bongbong Marcos sa minatapos pa sa ng trilateral meeting. Sa lado ni Bareta sa ibang nasyon, mga airport sa Iran nagkansilar ng flights dahil sa tensyon entre kan Iran at Israel. Sa lado ng Karawat Sports, Chocomucho coach Dante Alinsunurin excited na makalaban ang sister team na Creamline. Yan ang headline na sa detalles kamang Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sa detalles kang Bareta sa lalo lokal, bigaplan sana ang mga guidelines na ipapautob sa gigibuhon na Marian Trilogy sa Mayo 1, 2024 sa probinsya kan Albay, katakod kan pagbukas kan Magayon Festival 2024. Hindi ang ipinahayag ni Reverend Father Joseph Salando, ang Parish Priest kan Diocesan Shrine of Our Lady of Salvation, Parish sa pagipagguron kan DCGB News sa programang Anhapot Kasubagong Aga, kung saan sayang sinabi na ngunya na hapon magkakaigo agiraray ng pagtiripon ng komitiba na nakatutok para digdi. Sigong kay Father Salando, magkakaigwa ni Maritime Procession, Grand Marian Procession, asin ang Grand Aurora. Ang aktibidad pupunan sa Pier Canuroan, alas 4 ng maaga sa Mayo 1, asin pagkakarkulong nasa 6 sa good 7 oras ang prosesyon pasiring sa Sawangan Park sa Barangay 57 Dapdap, Legazpi City. Ipinaliwanag ni Father Salando na ang gabos na mga masabay sa prosesyon sa kadagatan kay Puan na magrehistro maging sa mga lunadan na gagamiton ang dapat na rehistrado man sa Marina asin irerekisar man kan Coast Guard, District Bicol and Seaworthy Nesqueni. Kay bana na ang mga available na life vest asin iba pang floating devices para man sa kaligtasan ka mga masakay asin mapartisipar sa nasabing aktibidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody.
7 oras ang magiging dalagan kan kay natunuting Magayon Grand Maritime Procession sa Mayo 1 magpuon sa Huruan TV papasiring sa Sawangan Park kan Legazpi City. Sa ginibong Huruan Executive Committee para sa overall planning as in finalization kan nasabing aktibidad, sinabi kan Philippine Coast Guard o PCG na unexpected arrival sa Legazpi City alas 12 ng pagkaudto. Pupunan ang aktibidad sa sarong banal na misa sa oras na alas 4 nin maagahon, alas 5 nin aga mapuon man ang maritime prosesyon. Sinabi man ni Eugene Escobar, officer in charge kan APSIMO, dayman pigali ang pagkansilar kan aktibidad sa pagi kan nagkaper ang kriteria arog kan gale warning, wind signal number 1 o masalanggaw pa. LPA, may patakot kan tsunami, alag kung dayman kan siring naman kaulangan malalawo sa nasabing aktibidad. May registration man para sa mga mapartisipar na rescue o no rescue life vest day man tutugutan na magsabay bantang magkakaigwamanin magkakanigong inspection ng Philippine Coast Guard para sa mga sea vessels o bangka na masabay digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Nadugangan pa ang mga probinsya sa Rio na nadanyaran ang sektor kan agrikultura dahil sana mamatay na init kang panahon darakan El Nino. Ini ang kinumpirmar ni Florentino Ubalde Jr. kan Department of Agriculture, Bicol, kung saan basado sa saindang datos siminakat na sa 352.9 milyon pesos ang registro na danyos kan tagmara sa riyon. Sigung kay Ubalde, kabilugan na 9,283 na paraoma hali sa mga probinsya kan Camarines Sur, Albay, Sorsogon, asin Masbate ang apektado kay ni. Sinabi ni Ubalde na uminabot man sa sobra sa 13,000 na metriko tonelada ang naging production loss na nairehistro. Sa ibong kay ni, siniguro kan na ahensya ang tabang nitatao sa mga apektadong paraoma sa Bicol Region. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Mientras tanto, solamenteng probinsya kan Albay sa bilog ng nasyon ang nagbilog nin heat index o human discomfort index warning criteria. Sigung kay APSIMO Chief Dr. Cedric Daep, natapos ang ginibong finalization kan nasabing criteria na pagaraman na probinsya kan Albay sana ang buminilog kini sa pigsasabing ang guidelines for suspension kang klase asin trabaho ipig-implementar man sana kuta na sa panahon kan weather system asin disturbances arog kan active low pressure areas, trough of low pressure, tropical depressions, tropical storms, severe tropical storms, super typhoons asin intertropical convergence zone. Sinabi ni Daep na nasabing kriteria magsiserbi bilang basis kan drafting implementing guidelines asin issuances kan appropriate advisories para sa suspension kang klase sa mga pampublikong eskwelahan asin alternative work arrangement sa mga government offices sa probinsya kan Albay sa panahon kan El Nino phenomenon. Mientras tanto, nakabugtak man sa kriteria ang mga indicators na mataonin giya sa mga pribadong eskwelahan, pribadong opisina asin establishmento kung sa independe sa discretion kan school administrators o school heads kung masunod sa siring na implementasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Sa iba pang baretang lokal, dahil pa nakakabukas ang lokal na gobyerno kan Legazpi, partikular na ang franchising office, asin bagong aplikasyon para sa prangkisa nin tricycle. Ini ang pinangayag ni Public Safety Office Chief, retired Colonel Rollis Guerra, matapos na kanakalista daw, maggaigwa ng public meeting and committee on transportation kan sanggunang panlungsod para linigo na sini-update ang listahan ka mga autorisadong tricycle operations o kaya operators na legit franchise holders. Sigong kay Guerra, sobra sa 2,000 na mga prangkisa ang pig-issue kan LGU alagad sa ngunyan dakol sa mga ini ang day na nakapag-renew kan sa indang prangkisa. Sinabi ni Guerra ang kaibahan sa Napis Regional Office 5 nin libreng sakay sa publiko dahil sa duwang aldaw na transport strike na piglansar ka mga grupong piston asin manibela pongon niya na aldaw Abril 15 sa 16, 2024. Ina naging direktiba ni PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon kung sa'y nakataltagan sa indang mga bihikulo sa manlain-lain na parte ka mga probinsya kan Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Catanduanes asin Masbate, tangani
tanging magtabang sa mga commuter na madidipisilan na makalunad dahil sa siring na sitwasyon. Sigong kay Dizon ang libreng sakay, kasunod man kan orden ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil sa mga regional directors na siguruhon ang maximum deployment in traffic personnel as in road safety marshals tanganing mamantinir ang pasi-orden sa palibot. Sinabi ni Dizon na kadaklan sa indang mga bihikulo gagamiton sa libreng sakay ang nakapwesto na sa area of convenience para madaling mahiling kan publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Pigalat pa kan tulong pamilya kan barangay Batbat Ginubatan Albay ang pinal na resulta kan mga yaring ururon ninda kay bana ng mga opisyales kan barangay, lokal na gobyerno kan Ginubatan, asin ang konstruktor kan patrabaho kan tinampo sa sendang lugar na nakapiktar sa sendang mga residensya. Inang pahayag ni Kagawad Raymond Dizon matapos na kanakalis na Sabado nin maaga na danyaran ang sendang mga residensya asin may posibilidad na rumampahog ini ano man na oras dahil sa tinupag ang bulod haran ni digdi dahil man sa konstruksyon kan tinampo. Sigung kay Kagawad Dizon nagkaygosindanin opisyal o kaya inisyal na pag-ururon sa siring na sitwasyon kung saan sa simbagon kang pribadong kontraktor ang pagbayad sa damage sa tulong apektadong pamilya maging ang relokasyon kan water sources digdi sa pigsasabing bako na salbado sa lugar para istaran giranay. Pinag-ibakwar naman ang mga naka-istar digdi asin natawan manin asistensya kan LGU Ginubatan mantang pigaplano man ani taong relokasyon. Sinabi man ni Engineer Wilfredo Arevalo pamayo kan water work system kan munisipyo na ansos kan tubig digdi kay puhan man na irelokar dahil sa bako na ini salbado in kaso magkaigwa ning pag-uran sa banwaan. Ipinaliwanag kan Department of Health o DOH kung paano magkaigwa nin access kan quality healthcare services sa pagi kan Republic Act 11223 o Universal Healthcare Act o UHC. Sa Ginibong Regional Technical Assistance Agenda Planning Workshop kanahin siya, sinabi na Undersecretary Nestor Santiago kasabay ini sa 8-point health action agenda kasabay man ang crisis o crisis preparedness, principles of safe, accessible, affordable and quality healthcare services, tampig siguro ang welfare kan healthcare provider networks. Pigtawan doon man ni Santiago ang importansya kamakusog na koordinasyon sa local government units asin iba pang stakeholders para sa healthier communities asin sa mas epektibong transformasyon para sa kampanya kang gobyerno sa bagong Pilipinas. Ang nasabing aktibidad pinag-atindiran kan Bicol Center for Health Development Division Chief, Program Managers asin Coordinators, Heads of Provincial DOH Offices asin iba pang stakeholders. Mientras tanto, nasa 32 na mga personang imbelto sa droga anadakop ka mga personahes kan Police Regional Office 5 sa piglansan na 28 anti-drug operations sa Manila na probinsya kan Kabicolan pon kad Abril 8 sagod 14, 2024. Sa datos na pigpaluwas kan PRO 5 sa sarong simanang operasyon kan kapulisan katuwang ang iba pang ahensya kang gobyerno kabilugan na 399 gramos nin pigtutubudan na shabu asin 42 gramo nin marijuana na sa kote o na kumpiskar halis sa nasabing mga persona na may street value na sobra sa 2.7 milyones de pesos. Nagpromiso man ang kasurog caps sa pangenot ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon na magkapadagos ang sendang mga inisyatibo asin lakdang para mapugulan ang proliferasyon kaniligan ng droga sa Kabicolan. Sa saropang baretang lokal sa giraray na pigrekognisar kan Police Regional Office 5 ang sendang mga personahes na nagpailing nintibay sa pagutob kan sendang mandato na asin responsibilidad bilang taga protehir ka mga Bicolano. Sa ginibong regular na flag raising ceremony kasabagong aga sa Laugang Campo General Suminola, tinawanin medalya ng kagitingan ni PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon si Police Captain Romel Aringo asin Police
Senior Sergeant Ray Villavicencio kan Ginubatan Municipal Police Station para sa sendang triumpo na maaprendir ang sarong persona na konsideradong rank 5 most wanted person dahil sa kasong multiple counts of rape. Parehong medalya man ng pigtao kan PCMS Louis o kaya ay Police Chief Master Sergeant Louis T. Alcantara asin Police Senior Sergeant Roderick Idanan Madrid kan Legazpi City Police Station bilang pagrekognisar sa sendang esparsos para madakop ang sarong personang embelto man sa droga asin nako ang sobra sa 377,000 pesos na kantidad kan illegal na droga asin sarong unit nin live 38 revolver. Mientras na naresibi ni Police Chief Master Sergeant Noli Manlapas ang team leader kan RPSB team Banase kan Masbate PPO ang medalya ng ugnayang pangpulisya. Mga tugang primerong party po yan kang Bareta alas 12 Bareta sa lado lokal. At Bareta niya to sa lado nasyonal, sports, ibang nasyon na siniba pa, makalis lamang po kayo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. New Predator Energy Drink, now available in the Philippines. Buy now at your nearest convenience store for only 17 pesos. SRP. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming pa premyo! Lamang ang panalo! Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Hinebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Hinebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. Per DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP
Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Sa pagkabadagos ang Bareta, alas 12 naman kita sa Bareta sa lado nasyonal. Nakahanda sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makipag-meeting kay dating Presidente Rodrigo Duterte may kinaraman sa Gentleman's Agreement kini sa China. Pero may kondisyon si Presidente Marcos bago mangyari ang pag-ururon. Gusto kan hepe ekotibo na ipadarango na sa iya ang mga nasabing dokumento may kinaraman sa secret deal bago sinda mag-uron. Sigon kay Presidente Marcos, gusto niyang mahiling ang dokumento tanganing sa iyang ma-review asin mapag-adalan kung ano ang nakapalaman sa Gentleman's Agreement. Sinabi kang Presidente na direktang ipadara sa iya ang nasabing dokumento asin day na ipagpaagi pa sa Department of Justice o DOJ, Department of Foreign Affairs o DFA o sa iba pang ahensya ng gobyerno. Nagtutubod si Presidente Marcos na nagkakaigwa ng secret agreement ang dating administrasyong Duterte sa China manungod sa issue sa West Philippine Sea. Bantang apisarman kang personal na pag-atake dahil pamampig konsiderar ni Presidente Marcos bilang kaiwal sa politika si dating Presidente Duterte. Enot nang inapot ang Presidente kung magiging magkaiwal na sinda sa politika kan dating Presidente matapos sa suspendiron si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Sinabihan ni dating Presidente Rodrigo Duterte si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makontento asin maging maugmana sa 6 na taon na termino bilang Presidente ka nasyon. Dagdag pa kan dating Presidente na pipatawan asin pipagsabot kan mga Pilipino si Marcos dahil tinawan pa ini nin kan Diyos nin panahon na makapagserbi sa Pilipinas maski na bako na ging magayon ang kasaysayan kan paglusad sa pwesto kan ama kaining si dating Presidente Ferdinand Ederlin Marcos Sr. Nangyari ang mga pahayag na ini kan dating Presidente sa ginibong Defend the Flag Peace Rally sa Tagum City, Davao del Norte kan Domingong Banggi. Pinadangugan man ni Duterte ang planong charter change na plano na i-extender ang term limits. Sinabi niyang bako marahay na ang sarong tao o sarong administrasyon magibuning pagi para tanggalon ang 6 na taon na sindagdagan ini nin panibagong termino. Nagpahayag din kumpiyansa si House Speaker Martin Romualdez na lalong mabulos ang investment inflow sa nasyon kasunod kan pag-host kan Philippine 6th Indo-Pacific Business Forum sa IPBF ngunyan na taon na magresulta man sa mas dakul pang trabaho para sa mga Pilipino. Ini matapos na imbitaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga top US business leaders na magkisumaro sa nasabing event sa Manila sa nakatalaan na gibuon sa Mayo 21, 2024. Ginibok ang Philippine-US Business Forum sa sidelines kan historic trilateral meeting sa pagultanan ni na US President Joe Biden, Japanese Prime Minister Fumio Kishida asin Presidente Marcos Jr. na magiramduman na sinabi ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Babe Romualdez na pigkakarkulong nasa $100 billion na investments gikan sa US asin Japan ang posibleng maglaog sa nasyon sa masunod na 5 taon bilang resulta kan historic trilateral meet. Piglauman man na nasa 500 na business leaders, project developers, government officials, asin financing sources ang matindir sa forum kung saan tutukaron ang manibaibang issue arog kan infrastructure, supply chain resilience, critical mineral, clean energy, the digital economy, emerging technologies asin inclusive trade. Ang US Trade and Development Agency o USTDA asin ang Philippine government ang mag-host sa 6th IPBF digdi sa Manila sa pagipagtabangan kan US Department of State. Sigong kay House Speaker Romualdez
ang nakatala ng IPBF gathering sa Manila, nagapatunay na ang Pilipinas naging hub para sa mga negosyo as in investment sa Indo-Pacific region. Ang Indo-Pacific Business Forum sarong premier public-private US government event na may kamabutan na ipromotir ang trade, investment as in economic cooperation sa pagultanan ng United States as in sa mga partners kaini sa bilog na Indo-Pacific region. Sa ibang baretang nasyonal, inumaw ni House Speaker Martin Romualdez ang monumental diplomatic victory ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa natatapos pa sa ng trilateral meeting kay ni kina US President Joe Biden as in Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Tinawanin doon ni Romualdez ang importansya ka naging resulta kan pagtiripon sa mga Pilipino, ekonomiya as in interes ka nasyon, lalo na sa West Philippine Sea. Tinawan doon pa kay ni sa joint vision statement. Sinabi kan tulong leader na ang sa indang pagkaburunyog asin pangako na susuportaran ang pagmantinir kan rules-based international order sa South China Sea sa tao kang pagiging agresibo kan China. Nagkasundo man ang tulong leader na magtarabangan sa manibaibang aspeto asin sektor kay bana na ang modernisasyon kan Armed Forces of the Philippines asin Philippine Coast Guard. Hinagyat ni House Majority Leader as in Zamboanga City Representative Manuel Jose Dalipe ang China na dangugon ang joint vision statement ni na Presidente Ferdinand Marcos Jr., US President Joe Biden as in Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Tinawanin doon ni Dalipe ang namalinaw na ang Ayungin Shoal sa Palawan as in ang Scarborough Shoal o Bao de Masinloc haranin sa Zambales as in Pangasinan iyo ang nasa laog pa kan 200-mile Exclusive Economic Zone o EEZ kang Pilipinas. Ipinuntuman kang kongresista na ang mga pigkakalamar kan China sa West Philippine Sea harayuon sa mainland kini kaya dapat magpundo na ini sa paglaog sa EEZ kang Pilipinas. Hinagad ba ni Dalipe si Marcos na ikonsiderar ang pagkondukta ng oil and gas exploration sa Recto Bank na pigtutubudan na mayaman sa natural gas deposits na mas dakula pa kaysa sa Malampaya. Ipigpunto ni Dalipe na pigtutubudan na paubos na ang laog kan Malampaya na iyuan pigakuan ni natural gas na pigagamit sa mga planta kang kuryente sa Luzon. Kung mangyari ini, sinabi ni Dalipe na kakaipuhanan na mag-importa o dahil nakaipuhan na mag-importa pa ng gas o krudo kang Pilipinas para mapadalagan ang mga planta na maresulta man sa masalangkaw na singil kang Pilipinas para mapadalagan ang mga planta na halangkaw ang pigsisingil dahilan ta imported an mga ini. Sa sarupang baretang nasyonal, ipigbusol ni National Unity Party President asin Camarines Sur Congressman Elry Villaparte ang pagpapataunin magabat na padusa sa mga hoodlums in uniforms o mga autoridad o opisyal kang gobyerno na imbolto sa cover-up kan karumaldumal na krimen. Sa House Bill 7972, hinagad ni Villaperte na amindaran ang Article 19 kan Revised Penal Code sa paging ang pagpapataw ng padusang reklusyon temporal o 12 sa 20 taon na pagkakakulong sa mga hoodlum in uniforms na imbalto sa pagraot sa mga ebidensya kontra sa mga imbalto sa heinous crimes. Sangon yan, sigung kay Villaperte, ang penalidad sa mga individual na napatunayan na guilty sa pagkomitir ng heinous crimes iyo ang 20 sa 40 taon na pagkakapreso, pero ang mga accessory sa krimen pigupatawan sana nin anum sagkod 12 taon na pagkakakulong. Kaibanan sa listahan ka mga heinous crimes ang pag-importa, distribusyon, paggibo asin pagkakaigwa ng illegal na droga, treason, panlulupig, qualified bribery, murder, parricide, infanticide, piracy asin mutiny sa dagat kang Pilipinas, destructive arson, kidnapping asin serious illegal detention, asin robbery with violence against or intimidation of person. Kaibanan ni Villaperte bilang author kan HB o House Bill 7972, si Bicol Saro Party List Congressman Brian Raymond Yamsuan, sarong dating Assistant Secretary kan Department of the Interior and Local Government. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nagkapirang aeropuerto o airport sa Iran ang nagkansilar ng flight sa good Lunes kasunod kan nagkukusog na tensyon entre kan Iran at sin Israel. Maginumduman na kan Sabadong banggi
sunod-sunod na nagpaura ng drones as in missile ang Iran sa teritoryo kan Israel bilang balos sa pagbomba kan Israel sa konsulada kan Iran sa Syria kan Abril 1. Sigon sa Tehran's Imam Khomeini International Gabos na flight, ninda kansilado sa Lunes nin aga kasunod naman kan anunsyo kan Civil Aviation Organization. Ibig ba man kan Iran's airport and navigation company na kansilado ang domestic flight sa Tehran, may Rabad Airport asiling man sa mga airport sa Shiraz, Isfahan, Bushehr, Kerman, Ilam asin Snandaz. Nagkapirang major airlines naman sa Middle East at nag-anunsyo na kansilado ang sa indang flights mantang adibaman babaloon sa ibang ruta. Sa lado ng Karawato Sports, excited na po si Chocomutcho Coach Dante Alinsunurin na makalaban ang sister team Creamline. Ini sana sigon sa iya ang team sa Premier Volleyball League o PVL na dahin niya nadadaog. Nasa top standing sa ngunyan ang Flying Titans sa 2024 Premier Volleyball League o PVL All Filipino Conference record na 8-1. Nakasunod asa sa inda ang Cool Smashers na may 7-2 win lost to slate. Bago ang pilalauman nindang rematch sa Cool Smashers, magma si Alinsunurin na sa Giraray, makalaban ang defending champion sa elimination na kaipuhan talaga nindang pagandaan. Nakatala ng bakbakan kan Chocomutcho Creamline sa Smart Araneta Coliseum sa Abril 18 alas 6 nin pagkabanggi. Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, Max Wasser Pro, anapod ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya, sa sarong imbensyon sa nakayang maghugas ni mga plato, kaldero asin iba pa na gamit sarong na day na kang ipo ning tawo na mag-operate kini. Ang Max Washer Pro iguanin 400 ang 400 watts na ultrasonic revolutionary cleaner na dakulang tabang sa mga dakol na ugason sa siri o kaya sarong kung saan kaipuhan sana kaining i-set up kaya kaining luminig nin anuman nagamit sarong mga pagkaon asin prutas, gulayon, sipod sa siniba pa kaysa sa lababo o sa sink. Wala nin dapat na ika-adit ang sisayman na persona dahil sa daing nagagamit nin anuman na kemikal kung kaya salbado ini sa mga aki. Ang Max Wasser Pro pwedeng mabakal sa kantidad na $229. Istoryang naiiba! Sa saropang kaya sa tiyang espesyal na istorya, sarong 46 anyos na babae duman sa India ang nakapagrehistro nin bagong world record dahilan sa halaba kaining buhok na daing niya pigpapaputulan sa loob ng 32 na taon. Kinumpirmar kan Guinness World Record na si Smita Srivastava kan Uttar Pradesh, India, ang bagong may pugol kan titulong longest hair o na living person dahil sa sayang buhok na may laba na 7 pie asin 9 pulgada. Sigong kay Smita, ang inspirasyon niya sa pagkapalaba ng buhok asin ang mga Hindo goddesses asin mga actress sa Hollywood movies ka 1980s. 14 years old si Smita kan magpundo sa pagpapaputol o pagpagunting ng buhok. Nagtutubod kaya siya na malas ang putol ng buhok. Tiwala si Smita na mantinido sa iyang pangaran ang world record na longest hair sa lawig na panahon dahil mas kinuha wala siyang plano na putulan ang sa iyang halabaon na buhok. Flashback!
Abril 15, kan taon 1947 o 1947, kan mamukna ang Philippine National Red Cross sa kusog kan Republic Act number 95 kung saan si Doña Aurora Aragon Quezon, anagom ni Commonwealth President Manuel Luis Quezon, ang naging primerong presidente. Ang Red Cross sarong international organization na nagtatabang sa mga tao sa panahon kan kalamidad. Matapos makuha kan Pilipinas ang katalingkasan hali sa pananakop kan Estados Unidos kan Hulyo 4, 1946, si Dr. J. Horacio Yanzon ang nadesignar bilang primerong Pilipinong Red Cross Manager kan Disyembre 1946 na may 36 na Red Cross chapters ang nakataltag sa Pilipinas. Sa ngunyan, ang Philippine Red Cross, konsiderado ng premier humanitarian organization sa Pilipinas na nag-extendir nintabang sa mga Pilipino, partikular na sa mga indigent asin kababaihan na sa vulnerable sector. Sa sitwasyong kambulkan mayon sa ngunyan, mantinidong nasa alert level 1 ang Bulkan Mayon sa probinsya kan Albay, ngunyan na Aldao, Abril 15, 2024. Según sa pigpaluwas na update kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, waray ni na strong volcanic earthquake sa nakalis na 24 oras alagad, nagkaigonin maluyang banaag o crater glow sa ngimot kaini na nahiling sa nagamit man ang teleskopyo. Uminabot man sa 555 tonelada ang pigbugang sulfur dioxide kada aldaw, asin katamtaman na pagsangonin aso o plume uro aldaw kasabay man ang paramenta sa paghubag ng bulkan o ground deformation. Ipinagbabawal pamanggiraray ang paglaog asin human activity sa mga lugar na sakop kan 6 km permanent danger zone, asin man ang pagkapalayob nin anuman na klase nin aircraft haranis ang imot kini dahil sa peligroso akan pagkakaigwa ng phreatic eruption anuman na oras. Mga tugang yun na po ang kabilugang kasatuyang alas 12 mga bareta. Tinipan na sing kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 6 oras. Hello kay Sir Rolly Alvarado. Di sumaray na Oddo, Sir Mar, always watching and listening from Pasay City. Si Lordisita Lorillama, good noon po. Always watching daw. And then si Sir King Rinaldo, nakantabay. Si Jeffrey Santos dyan po sa Queensland, Australia. Asin si Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. Siriman si Lu Arthur Escobar dyan po sa Calabarzon area. Contento po ka, boss. Salamatan po. Katabang kasi mga nakaibanan sa Bagabareta. Lado technical si June Napulis. Yan man sa newsroom katuwang sa pagsurat ng mga bareta. Sina Angel Mustasa, Jenny Matthew Balyaran, siniman si Shara Leron, asin si Ate Russell Cortez. Parang po kan Megaforce Patrol. Parang po kan mga tabang-tabay niya to sa iba-ibang party ng kinaban. Ikaw po ang sinong naging tagapagbareta. Mardila daing iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Webes.